Helo a chroeso i'r ail fideo yn y gyfres yma ar Edmodo. Yn syml pwrpas y fideo yma fydd i ddangos i chi fel i greu grŵp ar gyfer eich dosbarth chi. Felly, mynd fan hyn, cliciwch ar y bwtwn grŵp. Os nad ydych chi'n gweld jyst newch yn siŵr bod chi'n clicio ar gartref felly i ddod i'r man yma. A wedyn create. Os enwch chi eich grŵp chi enghraifft yn, na i alw fe'n 12 celf am y tro. Mae'r ein yn Americanaidd, felly dwisio chi beth bynnag sydd o'r does dim ots i wedi gwir, beth bynnag fydd Na i roi hwnna, a wedyn hwnna. Dwi ddim yn gwneud llawer o waniaeth. Dwi jyst yn mynd i greu o ran maint y grŵp, croeso chi glicio ar unrhyw un o'r reina, a wedyn mae croeso i chi ddisgrifio fe fel ych chi'n dymuno, a wedyn gwasgu'r botwm finish. A beth fyddwch chi wedyn yw eich grŵp chi fan hyn ar y chwith, iawn? Mae croeso i chi newid rhai pethau nes ymlaen, ond am y tro, y peth pwysig i chi yw'r cod grŵp sydd fan hyn. Dyma'r cod byddwch chi'n rhannu gyda'ch disgyblion chi. Pan fyddwch chi yn mynd â nhw trwy Edmodo cam wrth gam gyda'r cyflwyniad PowerPoint sydd wedi greu chi, defnyddiwch y cod yma a datgelu fe i'r disgyblion hynny. O ran eich disgyblion, bydd eisiau nhw wedyn i fynd i Edmodo eu hunan. A bydden nhw'n mynd i'r man cartref Edmodo. Chofiwch, dyn nhw ddim wedi cyfrestru hyd yn hyn. Bydden nhw'n gweld y man yma, clicio ar I'm a student, ac yn syml iawn bydden nhw'n rhoi cod y grŵp mewn fyna. Felly dyma'r un nes i gynne. Maen nhw'n creu enw defnyddiwr. Dyma'r un bydden nhw'n defnyddio bob tro. Mae'n jyst un dros dro. A wedyn, dwedwch wrthyn nhw, does dim rhaid i nhw roi e-bost mewn. Mae croeso roi e-bost ysgol mewn, ond dim byd arall. A wedyn bydden nhw'n rhoi enw mewn. Atgoffwch nhw bethau bach fel defnyddio prif lythrennau. Synnech chi faint sydd ddim yn. A wedyn maen nhw'n mynd mewn. Does dim eisiau fi arwain chi drwy'r broses na. Iawn, bydden nhw'n gallu dod o hyd i bethau yn weddol bach eu hunan. Fi eisiau bach o gyfrwyddyd, ond dim llawer. Dyma beth fydd eu sgrin nhw'n edrych fel, bydd eu enw nhw lan fan hyn, bydd y grwpiau maen nhw'n rhan ohonynt fan hyn ar y chwith, a wedyn beth sydd yn dod lan dyn nhw yw'r cod rhiant, iawn, a dyna'r cod sydd angen i nhw roedd i'w rhieni nhw i gael nhw i ddod mewn i Edmodo hefyd. Beth mae rhieni nhw'n gallu gweld yw eu gwaith nhw, unrhyw negeseuon sydd yn dod iddyn nhw yn ogystal â thracio eu cynnydd nhw, eu marciau nhw ac yn y blaen. Yr un beth bydd yn wahanol dyn nhw yn ni yw mae dyn nhw backpack, sef llyfrgell nhw i raddau. Lan fan hyn maen nhw'n gallu lanlwytho unrhyw adnoddau maen nhw am gadw. Felly, enghraifft, os ydyn nhw wedi creu rhywbeth gartre, a'n edrych na dod mewn o fe ar gofbyn i'r ysgol, bydden nhw'n rhoi yn y backpack, a wedyn bydden nhw'n gallu agor yn yr ysgol ar Edmodo ar gyfrifiaduron yr ysgol. Dyma fi nôl ar yn sgrin un ar fel athro. Cliciau mewn nawr ar y grŵp. Fe sylwch chi fod na aelodau nawr wedi dod yn rhan o'r grŵp. Felly dwi'n mynd i glicio fyna, a fe welwn ni fod disgybl 1 wedi dod yn rhan o'r grŵp. Mae yna ffordd fan hyn wedyn o weld cod y rhieni, os ydy rhiant heb dderbyn cod, a chi'n awyddus i nhw gael mi eisiau rhoi ar y llythyr hefyd, gallech chi gael o fyna. Os yw disgybl wedi anghofio cyfrinau nhw ac yn y blaen, mae modd i chi i newid nhw fan hyn. Os oes disgybl, felly wedyn ni ddim yn glynu rheolau Edmodo yn dda, mae yna ffordd ni'n ei newid pethau, fel bod nhw ddim yn gallu postio negeseuon chwaith, iawn, ond dyn ni'n rhagweld bydd hwnna'n broblem. Felly, ewn ni nôl gartref, beth newn ni fan hyn wedyn yw anfon neges at y grŵp yna, iawn. Felly, newn ni anfon neges jyst yn gweud, wedyn ni helo am y tro. Helo, Creu celf wedyn ni. A newn ni hala hwnna i rhoi 12 mewn fyna. Dyma ni, rhoi ei 12 mewn, mae fe'n pigo celf lan ar ei hunan. Be dwi'n gallu wneud nawr yw anfon dogfen i nhw, so gallai hwnna fod yn PowerPoint i chi wedi defnyddio yn y wers, dogfen Word, unrhyw beth i chi'n dymuno. Chi rhoi hwnna fel atodiad, gallech chi rhoi gwefan i nhw, gallai fod yn ysgolpreseli.com neu gwefan defnyddiol i nhw. Gall fod yn rhywbeth o'ch llyfrgell chi, iawn, os ych chi'n dymuno beth bynnag. Cliciwch send a fe eith wedyn i'r grŵp na. Pob hwyl!